Salam sejahtera madihita, salut na damang dainang. Adorang so tatangin hata ni Tuhan, tapasadar hata martaya kita. Muliatin madiho Tuhan, disudi dinggan di basam doa sini roham. Di bagasa tikion neng taruli hami sen hatam, todim parbadia manamadongani jala manuturi hami. Asa tu mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriani Tuhan hata ni dibata nasar tuhita dia pala partikianon. Dia nek mai sad buku di si Lukas bidu 22. Mamuka mai sana saplopat rodia 20 hata ni Tuhan tapai tuit ma di bagasan rohat tabe. Asa dung dapot tikina hudul maibana rabdot akka apostel. Dunginin nama madok nasida. Masa masihol rohaku nang mangan biru-biru pas kaon. Aurap dohot tamu. Tagan sosonggok do pesi tauroki. Ay hudok ma dihamu. Nasotupa panganokku bei. Ia sudah potan hagugok nai di harajaun ni debata. Jala dibuat ibana ma panginuman. Di pasu-pasu ma. Las nina ma. Buat hamu na maon. Sagio kamu na may sama hamu. Ay hudok ma dihamu. Nasotupa be inumokku parbuini hau anggur pai masonggop harajaun ni debata. Jala dihidak maroti. Di pasu-pasu ma. Di ponggoli jala di parlehu ma tu nasida uhu madidok. Dagiku doon. Na nileon humokop pamu. Ulahamu na may bahan perningotan. Dia. Songonido dihidak nang panginuman. Dungsun nasida na mangani didok ma. Ia panginuman pada nai baru doi marhi tete mudarhu. Naduru sumokop pamu. Tangan di nama jehon au do HP rabdot au di atas mijaon. Tong donian lakkan ni anak ni jolmai. Songon naung dia turhot di ibana. Alai marjia do halak nama jehon ibana. Gabe dipukan nasida ma marsitakasan. Manang isi nasida ulaning. Naolo mangulahoni. Ido yang usahana. Damang dainang nahinalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Somal dohita di bagasan ngulutta. Manangihon akapoda. Manangihon akatona. Tarlumobi akatona na tua-tuata na dipasaha tuhita ditiki dihanguluan na pasti taulahon. Molopola hita dan mengulawan akatonai. Gabiadong do di bagasan pamikiriota na orang dinggat tajaro. Damang dainang dihata ni Tuhan na tolas tuhita dia pala partikyanon. Dung bongot Tuhan Yesus doa kasisiana na 12 tuhuta Jerusalem. Jala haroro dinasida sa sitong na songon hasomalan di hajaudiyo do. Neng patupahon perayaan Paskah. Perayaan Paskah imasada pesta bolon. Na totong ganup tao di ulan halak Yahudi. Na marningo nasida. Dihaluaon nang pinatupan ni debata tu punasida na jolo. Ditiki na haluar. O punasida na jolo siyan tano Mesir. Tua tu tano kana. Gabi pesta las ni rohabulod doy. Say di paingot-ingot bangsoido. Balgani holong ni debata pangurupyun ni debata panogunogun ni debata. Jala molo nunga jupang pesta Paskah. Di halak Yahudi. Sia desa nawalu. Rodo tu Jerusalem. Jerusalem. Gabe inganan yang paling sentral.
Di sido nasida patupahan pamujio, di sido bagas joro di debata. Jala adondo pamikirio di sido debata mia di bagas joro. Haroro ni Tuhan Yesus doa kasisian na 12 i. Songon toropan halak do somal. Alai di bagasat dikion haroroni Yesus dan songon nasa lauk be. Marasing situ tu. Haroroni Yesus tu Jerusalem. Dak kolang nang memes tahun pas kabe. Alai nang patupahon dirina paluahon akajul manamar dosa. Dung saat Tuhan Yesus dah kasih sian na di sadabilut. Dipangido Yesus mana yang mangat to pesta Paskah. Tuak kasisian na. Alaya kasisian na dang diboto ahado maksud di Yesus. Di patu pasisian na do hobat pangido ni Yesus. Jala ditikin namar pungo na sida di bagasa porgini. Rak mangaton si panganon ng tupa. Di paboto Tuhan Yesus do. Manang dito na Tuhan Yesus do ahan ng masa tu ibana. Di do ibana ma. Di ayat 10 sia do ayat 20. Ia dirina songon roti ima. Na dipelehon humokop toropala. Jala dipangido Tuhan Yesus baik kamu na may parningotan dia. Lapatan na ingot tamu nama ahanang uhulahon. Dang soal si panganoni na ikot ingoto dinasida. Alay si ingoto dinasida tujuluan nyarion. Taringot ng masa ano ato Yesus. Taringot na tarsilang Tuhan Yesus. Taringot ng mata ibana dipilih dirina. Humokop toropala. Jala di do ibana di bagasara 20 musenang. Panginumani gabi padan na baru. Na marlapatan adong mahayim baruon. Dung mate Tuhan Yesus di dolok Golgata. Ngulu ni jolma dang sarupa bedo ngulu na selaon. Ale ngulu ni jolma ngulu naung di paim baru. Marhite-hite mudar ni Yesus. Hurian yang nolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Hobar tu ujahan nasahat tu hita. Di bahasa Indonesia dokon pengorbanan Yesus Kristus yang menyelamatkan. Manang Yesus Kristus na berkorban do na paluahok kita. Na parjolo sahali na yang rekod raju mata. Sudina kita jelmana merdosa. Nunga ditubus di bata. Oporlingotota. Baik kamu nama peringotan dia. Maka satu hal yang pasti yang harus kita ingat. Bahwa kita semuanya sudah diselamatkan oleh Kristus. Maka pengorbanan Kristus itu harus kita ingat sebagai sesuatu yang menyelamatkan. Sebagai sesuatu iman yang benar-benar mengubah kehidupan kita. Pengorbanan Kristus bukanlah pengorbanan yang tiada arti. Hamaten ni Yesus dihapin or silang. Hamaten na patudun holong ni roha. Humokop jelma perdosa. Asa gabi partohap pita di rajang ni demata. Iko ni ngotot ta doi damang daina. Iko raju mata doi. Molo nunga tayo jala nunga tarajumi. Berarti unang behita di bagasan parngoluno. Mangulah dosa. Na maralo tulong mo ni rohani di mata. Doko kamu na bagas tu bagasan rohamu na Tuhan. Huingo do diriku jolma pardosa. Alay di bagas sedikit Tuhan. Huingo do naung tarsilak ko di bagasan ngulukku. Humok ko pau. Gabi di patigor hoa. Napadua damang denang. Sianhatan ni Tuhanon. Di bagasan 20 di do desi.
Ia paginumano pada na bardoy marhiti-hiti mudarko. Hamate ni Kristus pada mehok kita dot di bata. Di patupa di bata padan tuhita. Padan na suboy laosotta. Padan na sudaboy osiotta. Padan na ho di bagasan holong ni di bata. Mudar ni Kristus nang dulu sumokop kita. Padan ni di bata dui manobus kita. Padan ni di bata dui patudun holong ni Rohana. Dang sarubang behita do portibio. Holong ni debata nama namia di bagasan ulita. Alinda bang dainang atan ni Tuhan nontung masay rekok di bagasan parang ulota. Ulaun nabadia na jejet tapatupa di bagasan huriat ganup tao. Gabi parningotan dihita balgan ni holong ni debata na humokop pita. Gay parningotan dihita nang tarsilang do hape Kristus. Gay parningotan dihita nang disesa do hape dosa. Gay parningotan dihita akka jul manabonar do hape hita. Dang jul manamardosa behita. Jul managok holong nama. Amen martanya kita. Muliatin madiho Tuhan nunga taruli hamis yan hatam. Tutudo toho ale Tuhan nunga mati ho di hau pinor silang homoko pami. Ajari hami asa totong mangingo sa luhut na holong ni Roham. Balganiasi ni Roham. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amen. Oras madihita saluna. Salam sehat.